Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no yog hnub tim 22 lub 5 hlis ntuj xyoo 2023 na. Ob hnub i ces kuv los kaw kuv zaj lus pov thawj hais tias kuv los cuag tau tus Tswv Yexus li cas no ces kuv kuj kaw tag kuv zaj qhov lus pov thawj, kuv xav tias tsim nyog kuv yuav muab share rau peb sib cog paub lawm. Tab sis tau ib vij los no ces kuv lub siab pheej ywj fab ywj fwj zoo li tshuav ib yam dab tsi kuv tsis tau hais. Ces hnub no kuv yuav los piav nqi uas pheej khuam khuam siab uas kuv xav tias kuv yuav tsum tau piav ntawd. Ua li kuv zaj lus pov thawj os, kuv muaj txoj kev npau suav, txoj kev uas raug tsim txom tau yuav luag ob xyoos ces kuv yeej npau suav mus qhov ub qhov no, mus txhij mus txhua. Ces muaj ib qho uas kuv tseem nco luj loog nyob rau kuv tus kheej, kuv yuav muab share hnub no. Hnub i ntawd mas kuv piav txog qhov uas kuv mus rau ib lub teb chaws uas tseem txom txom nyem thiab muaj cov neeg siab siab phem, sib ntaus sib tua thiab txom txom nyem ntawd na. Es kuv xav tias yog dab teb ntawd no ces tseem tshuav ib qho. Qhov kuv coj los share hnub no no ces muaj ib hnub ces kuv ua hauj lwm los txog tsev. Kuv los txog tsev ces kuv tseem, thaum ntawd tub hluas xwb ces kuv tseem nyiam tua game na, ces kuv tseem los tua game. Kuv tua tua game tag nrho ces kuv txawm tso plhuav game tseg ces kuv da kiag ntawm txaj, twb tsis tau pw na thaum ntawd. Ces kuv cia li npau suav, kuv cia li npau suav hais tias ua cas ntawm kuv lub computer sab tod ua cas muaj ib qho duab ci ci tod tuaj ces kuv txawm cia li hais tias yog dab tsi ne no ces kuv txawm nkag pais, kuv txawm ua ntsais li no. Tig ua ntsais no ces maj mam txav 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 no pais raws kis uas tsev uas zoo li qhov hallway tab sis ho me tshaj qhov hallway na, haum kiag yus li no xwb, haum kiag yus ua ntsais txav txav no xwb. Ces kuv txav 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 mus raws tus uas duab ci ntawd tuaj na cas kuv cia li mus tshwm plaws rau ib lub teb chaws. Tshwm plaws rau ib teb chaws ces uas pom cov choj uas sib chaws pes daws no xwb ces kuv txawm saib rau ntawm kuv ntawd rau tod no muaj ib txoj haum kiag kuv mus no xwb ces kuv xav tias txoj ntawd ntag los yog txoj kuv yuav mus no ces kuv txawm taug kiag tom ntej. Ces kuv taug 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 ntawd ces nce toj zus nce toj zus no ces kuv txawm taug mus nto plaws lub roob ces ua cas tu ncua ntawd, tu hlo ntawd nrad no ua cas tsis muaj choj li lawm. Tsis muaj choj li lawm ces cia li uas kuv ntsia ces kuv pib pom, kuv pib hnov neeg tham lus luj loo luj loo tej tiam sis kuv tsis pom li na lub sij hawm ntawd. Ces kuv pib pom nplooj npaim tej ya dawb vog, kuv pib pom zoo li cov lw tib neeg mus mus los los ntawm kuv ib sab no, thiab kuv tsis pom leej twg li. Ces uas kuv tias ua cas ntsia lub roob no tu kiag no hauv no cas uas yuav uas nqha nrig zoo li uas nej cov nej kheev mus saum roob kub twm, nej mus txog saum lub pob tsuas roob kub twm saum nej ntsia los rau nram Vias Cas no no tu ncua ntawd na ces kuv txawm ua kiag no ua cas cua tuaj laj los kuv ua kiag no ces kuv cia li ya kiag na. Kuv cia li ya kiag luj loo luj loo luj loo ces kuv zoo siab kawg nkaus li, kuv tias ub zaum no kuv ya tau lauj no ces cas kho siab luaj no ces kuv cia li ya luj loo li tus dav ces kuv mus ces kuv cia li ya mus rau zoo li play, zoo li koj play game koj cia li ya mus rau tej roob mus chaw tej kis roob kis tsua no ces paj, cov paj dawb dawb zoo li paj vuas tsav ntawd mas tawg ntsa paug qhov txhia chaw ho koj tsuas pom kab nplooj npaim mas ya ua tsheej npoj thiab koj tsuas hnov cov noog uas paj kaus zuag, pom cov paj kaus zuag hauv zib tsawb no na, koj pom cov ntawd ya ua tsheej npoj thiab koj pom nplooj npaim ya tsheej npoj. Ces koj mus, kuv ya mus ces kuv ya mus txog kiag lub nroog lub zos na, ya mus txog kiag lub nroog lub zos ntsa iab. Cov vaj tse mas kuv pom tsis tseeb li na, kuv tsuas pom vaj tse mas dawb vog qhov txhia chaw ho tib neeg mas dawb vog qhov txhia chaw, tib co hnav khaub ncaws dawb xwb tiam sis mas kuv pom tsis tseeb hais tias cev khaub ncaws dawb ntawd zoo li cas li os. Kuv tsuas pom tias ib tug sawv dawb paug ntawd, ib tug sawv dawb paug ntawd lawv tham niaj loo, tsis muaj leej twg tham nrog yus li. Koj mus kiag ze ze ntawm lawv, koj xav mus nrog lawv tham los lawv yeej tsis quav ntsej koj li thiab koj yeej communicate tsis tau lawv li. Ces cov tsev los kuv yeej pom tsis tseeb li thiab, cov tsev na kuv yeej paub tias tsev zoo heev, tsev mas tawg paj paug, zoo nkauj tawg paj paug qhov txhia chaw xwb, tiam sis mas kuv yeej pom tsis tseeb kiag hais tias lub tsev no yog style no, lub tsev no yog style no los yog lub tsev no yog cov tsev uas saib Europe los yog lub tsev no yog tsev zoo li tsev Suav los tsev Nyij Pooj los tsev dab tsi ntawd, kuv yeej pom tsis tseeb li, tiam sis mas kuv yeej dab tsi nyob kuv lub hlwb mas kuv yeej tias zoo tshaj plaws li, tej teb chaws no mas zoo tiag tiag li. Nyob rau teb chaws no tej zaum ntshe yog ib sab ntuj no, thaum ntawd kuv yeej xav ntawd, kuv xav tias sab ntuj no mas zoo tshaj plaws li, tiam sis mas cov tsev yeej pom tsis tseeb, cov neeg los yeej tsis pom tsis tseeb. Cov koj pom tseeb ces yog cov paj npooj npaim uas ya ya raws koj ntawd thiab cov noog haus zib tsawb, paj kaum zuag haus zib tsawb es ya ya raws koj ntawd mas koj thiaj pom tseeb xwb. Ces kuv cia li ya ya li ntawd, kuv ya mus ntev mus thoob, tsis muaj ob peb lub nroog li na. Lub sij hawm ntawd kuv yeej ya mus ntev loo. Nyob rau ntawm kuv qhov kev npau suav mas li ib xuab moos ntawd na, li ib xuab moos ntawd, tab sis kuv yeej ya mus ntev loo li tsheej hnub li los hauv kuv txoj kev npau suav. Kuv mus ncig lub nroog dhau ib lub nroog, ncig lub nroog dhau lub nroog. Thaum koj ya no mas koj hnov cov me paj uas npliag cwv npliag cwv npliag koj rau tom qab qab no, zoo li koj caij tsheb tej no koj yeej pom cov me paj poob ya raws yus qab zuj zus li no, koj yeej hnov cov me cua mas tsw qab ntxiag ob sab tuaj, thiab koj hnov cov me noog paj kaum zuag mas ya coj laub coj laub coj laub coj laub no mas quaj li ntawd, ya nrog yus li. Cov me npooj npaim mas ya tsheej npoj rau ub rau no, tus dawb los muaj, tus daj ples los muaj, mas zoo nkauj tiag tiag. Ces kuv ya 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 li ntawd ces kuv cia li hnov kuv zoo li kuv cia li, ub, cas kuv cia li feel zoo li tias kuv sab tes, kuv sab tes tsis tshua muaj zog, cas zoo li kuv ya tsis tshua tau zoo lauj no ces zoo li kuv yuav poob npoj no ces kuv cia li tsim dheev ces kuv sab tes no hlauv rau qab txag ces ua rau kuv sab tes no ntshav tsis khiav zoo ces ua rau kuv sab tes no tsaug tsaug ntawd ces kuv tsim dheev los. Ces kuv thiaj xav tias lub teb chaws uas yus mus pom ntawd mas yeej tsis tau muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no li, thiab tej yam zoo li ntawd mas kuv xav tias yuav tsum yog saum qaum ntuj los yog ntuj ceeb tsheej xwb. Rau qhov tej lub teb chaws tej yam uas yus mus pom txawm pom tsis tseeb ntawd los yus yeej muaj nyob rau yus lub hlwb tias tsis tau pom dua ib lub teb chaws zoo li ntawd li, tsis tau pom dua ib lub teb chaws yuav zoo nkauj thiab yuav vam meej thiab uas tej vaj tej tsev yuav tawg paj tawg nyem zoo nkauj cuag li ntawd li. Es kuv xav tias no ces yuav tsum ntuj ceeb tsheej xwb. Es hnub no kuv muab kuv qhov npau suav me no coj los share rau nej nrog kuv paub. Kuv xav tias tej qhov me me li no xwb yuav tsis muab share no, tiam sis mas tau ob peb hnub no ces kuv zoo kuv lub siab tsis kaj ces kuv thiaj muab coj los share rau nej nrog kuv hnov. Yog nej leej twg tau npau suav pom tej yam zoo li no no ces ho comment rau hauv qab no thiab. Tej zaum yog koj thiab kuv wb tau mus saum ntuj ceeb tsheej lawm los kuj tsis paub thiab na. Yog ua tsaug uas koj lub sij hawm koj saib los txog qhov no thiab tsis tas ntawd los koj tau saib kuv ob peb zaj video dhau los. Es qhov ntawd yog lus pov thawj hais tias kuv los cuag tus Tswv Yexus li cas. Ua tsaug ntau, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj.